Barangay Poblacion, Barangay Perusmos, and Barangay Gintigan in cooperation with Don Casimero Anjada National High School. Ladies and gentlemen, Hupang Bulukaw present ang sugilanon sa mga bakawan, manubantay sa Bulukawi. Long live Bakawan! Viva Bakawan! May panaabuto nga bagyo, ini magabuhat sa makusog na hangin kang delyo. Delikadong din magpalabot, kaginapaan naman ang tanan nga maghalong. Wala ka din tubig. May tubig ka na. Nauhaw na gid ko. Wala ka din isang yatag sa imo. Katalok sa inyo! Magkabaan ka mo! Magaulan sa todo! Magkalalunod! Magkalalumot sa mo sa tubig! Kagitalok ninyo! Halong kalaga, ito kalain sa tiyempo. Magkalalumot sa mo! Kagitalok ninyo!
Pero ara kagihapon, nga gihalat ang imo kaugalingon para luwason kag buligan ako. Gapangayo gid ako sang pasensya kag hatag sang dako nga pagpasalamat sa pagtabang mo sa akon kag tungod man sa bakawan nga nakahawid kag nakauyapot ang akon kaupdanan. Tanan kami nakaluwas sa delubyo nga amon naagihan. Sang kalamidad nga pareho sang baha kag bagyo ang makatupong kag makapugong sa komunidad nga may pagpanikasog kag pagtuo sa mahal nga makaako. Salamat Ginoo, kaging ubayan mo kami. Bilang isa ka lider, dako gid ang akon kalipay nung wala sang kabuhi nga nadula. Salamat sa bakaw nga nagtindog nga sagang kag wala gid natamaan sang dako mapinsala ang aton nga banwa. Gani, magbinuligay kita sa patay